Tō whao e whalo mai mar whaili. Sa ungi mai ngā uma lau kaukalaga masawa I lava. Whangasaronga o kako meaalofa. Se o kaimur kako kaupou. Every good thing must come to an end. This is Samoa. We'll do the finale of the whole thing. Kuia kuai, le kuia kuai, le kuia kuai. Le kuia angai, le kuia angai, le kuia angai. Le vai kama swali I, le vai kama swali I, le vai kama swali I. Ngā koi kele, ngā koi kele, ngā koi kele. E masangi ngo si I falasi si ngā kao Samoa. Ai mai se kama o la ko ainga. A si la fala o kama ainga. Fai mai ku mua ma pule. Ku lou oe le maria koa. Ma lou fala ka fola loa. Ku longa oe le kuia anga. Ma lou fala ka se se. Ku longa oe le kuia kua ma lou fala ka molimoli. Ku longa oe le maka afa ma lou fala ka punga oa. Samoa wa uma kofi. E karakau konga. Ai kausi ma vaenga Samoa. O le whakalainga ngai ainga I le kai. Aua e ai kia ku, ai kia ngofo. Aua wasa le ele kupu. Wasa mamamalu. Turanga wai wai. Wasa foi yoga pai pai. Aisha. Wao inga whawai tupunga. O le ainga kupu. Le whio mai ai le kupu. I ngai kaimi malanga ngofo inga. Pa ia vai o Samoa e masangi ngā lako alalanga. Pe ao le kaimi alo loko ai vai o Samoa. Fe mai upu o le kungu. O lea wa kukumu vai anga. Esko sua foi vai papa. Wa sua foi ma vai longa ua. A o lea ngalo loko le vai ngai ale baka. O le vai o kama ngā au ai na makaafa. Kasi mai saua e whanua I makau ku ai. Ngā sua foi na vai o le maria kōwhai ngā. Kone le whala e pa ui muanga. Pau koa ma pau esi ma pai pai kuku. Kai ngange foi na wapipi. Kai ngange foi whangaa. O le mako le maria koanga ma mori ai la au. Malapalapa o malo. Pa ia mawalunga o Samoa I ngā kama mo ngā ainga. Ainga malako kama. Le ngafa foi o alori o so Samoa. Ai kai ngange foi. Le pa ia mawalunga iau ma papao sa la fai. O le moku e sa ili malo. Kako whakasinga I le so. Lawa fionga le kupu. E le whaingo whie. O mako I loa mako o mai. I lau valaaulia faaloalo. E ao ngā mako sa wari mai. Ma le mako anganga. E whia pipi aku. Mako ki whia visosa aku. E ngai ama whai. O ngā whaingi mea se kere le kako wanga ngofo. O le vāo mauli ma Samoa. O le vāo a popo. O le kako ngafo wa sawai. Ma o le ngafo foi. Ma le paulo kaulangi. Ma mako whapeaku. Mako ke alolofo I ka ngaka mauli. Whapea ngā foi na mako mangaku. I o kou alolofo mai ka ngaka Samoa. Lea wa umanga saungo aku au pitu. Skasi o ka maali I longa o le atunuu. Whawhakai o piku. A o lea la whahiu aku, pe o kalgo aku. O lea la whahiu me uma a Samoa. E lako kuranga au numa. So mai numa kako whaili. O lea iaia mako whaili. Se pa o aku whaili, se whawhonga lau o whionga de kupu. Your Excellency, the King, dignitaries of your honored guests, ladies and gentlemen, we will come to the finale of our presentation and everything.
to the Samoan Tupu. We are performing a Samoan siva. And also we have some gift to present. We have a nice, good band. So let you, Mr. King, and Excellency the King, be happy and enjoy your day. Ya, sa ka ko faili. A mai ruma ka ko meaalofa fa Molimoli. Ya, kai kaskasi. Kaya la afioga kung kaupong. Bagbag kimay. Lewa afioga kung pesaka. Malpue malgoko. Lewa lakulapa. Olay pumarama. Lewa bakur kagoa. Taualuga loa. Valaaulia. Lea la Samoa. Le afioga ya koko ni ya topilau. Le afioga ya palolo. So ai beki. Numa. Alu. Sur quoi? Faili. Awala umaya de uma. Alu. Alu bea.
Alo. Kamalon ka ko faili. Pafkai. O amako upu Molimoli la afioga ni kupu. Tangata whenua. The relationship between Samoa and Maori people is real. It's real. We have the love for you. You should have the love for the Samoan and the Pacific. Thank you very much. May the Lord bless you, King. Look after yourself. Be a strong king for more future years to come. And bless the King of Tonga, His Excellency, and the King of Rarotonga. Thank you so much meeting you here. Goodbye for now. I will give you some koha. It's about $1 million. Tūheitia.